Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта кӑҫал ӗҫ ҫыннин хисепне ӳстерес тӗллевпе мӗн тунине сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе кӑҫалхи ҫула Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ӗҫчен ҫын пирӗн халӑх хушшинче яланах хисепре пулнӑ. Шӑпах тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем тӑрӑшнипе экономика тӗрекленет те. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗллевӗ вара ӗҫлекенсен интересне хӳтӗлесси, палӑртрӗҫ республикӑри тата районсемпе хуласенчи чи хастар та пултаруллӑ ветерансем хӑйсен шухӑшне. Конкурс пахари. Калас пулать, тӗпрен илсен нумай ӗҫ тунӑ республикӑра. Ҫак указа пурнӑҫлас тесе ӗҫлекен ҫынсем валли кирлӗ пек услови туса парасси, вӗсен тӳлесси. Паллах, нумай вырӑнсенче ку ӗҫе туса пыма питӗ йывӑр, укҫа-тенкӗ ҫитмест, бюджетра та укҫа-тенкӗ сахал. Апла пулин те нумай вырӑнсенче ӗҫлекен ҫынсем валли кирлӗ пек условисем туса парас, вӗсене ӗҫшӗн йӗркеллӗ тӳлес тесе нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленипе танах рабочи профессийӗсен сумӗпе хисепне ӳстерни ӗҫре палӑрнисене чысланине палӑртрӗҫ. Асӑннӑ мероприятисем пирӗн республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине вара влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тимлӗн сӑнаса тӑраҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче, тӗслӗхрен, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 12 000 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ветерансем ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ, вӗсен пархатарлӑ ӗҫне ӑша хывса пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.